Ina paokaphāwui vang makhayakmana. Khikhala chila hi shitkasangmi kachivali rimeikapta Jihudibingli kala Gentile binglila huimikhavai Varewui pangshapna. Romnao kapi kasang 1 tuichā 16. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kuki-Zona Union Territory kapo thingtingna mass rally zathaira. Political solution thakta khuirākhavai sorkarli kathong haira. Manipur State Level Boxing Championship li Tangkhulnaona gold kathum, silver tharuk, bronze tharuk da maikhayā samphanghaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungraphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurwui Kuki-Zonaobingwui vang Union Territory khaishokmikhavai kapo sāda Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na thānda mass rally zathaira. Athumna Union Territory kapo eina ngasoda rākhara Autonomous District Council, ADC election li makhamayā leida lei. Rallies chi Pherzawl, Churachandpur kala Kangpokpi District li zatngarok. Kuki-Zo political solution thakta mikhavai kala Constitution wui Articles 239A li pheisinlaga legislative pangshap zangda Union Territory kapo rally chi Churachandpur li mi thingtingna zathaira. Manipurwui eina ngakaishokkhavai porashum kahaina, kha athumwui political demands wui settlement makhuirāmithuwa da ADC election li sharuk makhuikhavai Indigenous Tribal Leaders Forum na yaruili ngakao kahaila lei. Manipurwui tribal apambingli chingri ngasakkhavai kathāka pheikar kakhui ngakaoda ITLF kathānabing china Union Home Minister li memorandum misanghaira. Ajakumwui Manipur State Level Boxing Championship li Team Ukhrulna maikhayā samphanghaira. Tangkhulnaona gold kathum, silver tharuk, bronze tharuk yuikhuihaira. Ngahān chi achahon tarik 15 eina haophokta 20 eina tangda Khuman Lampak Boxing Arena, Imphal li rungmiya. Manipur Amateur Boxing Association, MABA na makhok khami ngahān chili Ukhrul District Amateur Boxing Association, UDABA team na categories katateitali khayui samphanga. School age boys wuili Thangmishang Awungshina 40 kg li gold, Jershom Awungshina 52 kg li gold, 46 kg li Ringasung Vashi silver, Shinboi Marungna bronze, kala 49 kg li Warthiso Vashina bronze samphanga. School age girls wui 52 kg li Naoshimon Kapingna bronze samphanga. Junior boys 60 kg li Ngathingshang Valuina silver, 48 kg li Chingrihor Shatsangna bronze, kala 54 kg li Matunmi Kashungna bronze samphanga. Junior girls 48 li Ngalangam Pheireina gold samphanga. Youth boys 63.5 kg li Sam Mishangna silver, 54 kg li Mashungjui Phungshokna bronze samphanga. Youth girls 50 kg li Yuimi Muivahna silver samphanga. Elite men 57 kg li Ngachanlung Zingkhaina silver samphanga. Kamjong District wui eina youth boys 48 kg li Awungshi Chinkona silver samphanga. North Eastern Council, NEC wui azingli Kaharong Khayokwui training Kasom Khullen Block Headquarter, Kamjong District li rungmihaira. Zimiksho kathum thangwui vang Bamboo Nursery Raising and Commercial Plantation wui maramli tamkachithei angarān angayei chi tarik 20 thang haophoklaga 22 thang kupsanga. Training chi North Eastern Council, Ministry of Development of North Eastern Region wui azingli North East Cane and Bamboo Development Centre, NECBDC na Arendt Foundation li ngashikta makhok khamina. Training chi matailāk eina lei, sākhavai kahā khayokwui maramli hāngchitheiya. Kharing kharak kala ngalang kaphei apong sāda kahāwui kankhana shikachin, kala kahā yurwui maram tamkachitheili ngasoda, kahā anao khayokwui ara ngatateida sāchitheiya. Training chili NEC BDC Manager Administration Tamrio Longvah, NEC BDC Consultant Dr. TC Phuyan, kala UDC RMS Ukhrul Livelihood and Natural Resource Manager Somibam Longleng athum vāzanga. UPSC CSE 2024 wui candidate bingli sorkarna lupā khangachon khamiwui application atam achuiwui tarik 25 eina tangda midalei. Ukhrul District Deputy Commissioner na chānpao mishokda kahāng, UPSC CSE 2024 wui financial assistance wui vang Ukhrul District wui candidate bingna application thākasang hi aja kachāng 20 June tarik 25 eina tangda atam mira. Chiwui thili thākasangbingli mayangsangmimara. Ithumna theipai, disturbed area wui eina kharā UPSC candidate bingli khami financial khangachon mataimi khavai Supreme Court na Manipur sorkarli chizik khami leiya. Tuitak chi katamnaobing state kānshokda porikha thākazatli aman katāli ngachon khamina chi. High Court na ret mihaira kasā thangkhali lupā 1000 khami chi mangachangmana jihaoda CJI DY Chandrachud, Justice JB Pardiwala kala Manoj Misra na maram hi yangsangmilaga candidate akhali thangkhawui vang lupā 3000 mikhavai chizami. 3000 per candidate per day chi zimiksho kathum tangwui vangna chi. Lupā ngachon khami ningkachāng candidate bingna application chi Nodal Officer, Manipur Sorkar Home Duty Secretary, NR Arambamli misangpaira. Mobile number 9874344875 kala email nr.arambam@government.in lila ngahānvāpaira. Application form eina ngasoda candidate bing china UPSC CSE 2024 admit card, bank account details, porikha thākhavai state makānda kharamzat kahaiwui ticket or proof hibing hi misang phalungra chi. Competitive examination li makhamashung ara shikachinli makhamayā ain Centre na chishat haira. Public Examination Preventions of Unfair Means Act 2024 da law chi achahon tarik 21 thang eina zatna phokhaira. Ithumna thei, NEET paper leak sāya da kaphen kala UGC NEET exam cancel sākahai alungli aspirants katamnao longbing kala opposition parties bingna makhamayā leida mashun bichar ngakaoda lei. Ajakum Marun 9 thang Parliament na mayākahai ain athishurda competitive porikhali cheat kasāli zingkum 3 eina haophokda 5 eina tangda phātop mipai. Makhamashung otsak chi mi khomkhuida kasā cheat kasāwui organized crimes li zingkum 10 kāda phātop mipai, kala fine teomeikapta lupā crore 1 kāda kong ngasakra chi. Cheating otsak chili institution zangsāakha chiwui property la makhuimihaipai. Hāngda khalei Act chi Union Public Service Commission, UPSC, Staff Selection Commission, Railways, Banking Recruitment Examination, kala National Testing Agency, NTA na makhok khami computer based examination saikorali para. Live law wui athishurda Act chi ain sāda zatkahai hi UGC NEET kala NEET exam rot khamarat atamli sorkarna chishat khamina. Kha kalāshilāk eina Act chi 21wui mangāli kashok otshotli maparpaimara. Nagawui raimi Captain RS Winson li sāthat kahaili Tangkhul Naga Longna makhamayā phongshok haira. GPRN Naga Army Eastern Flank wui chānpao athishurda Captain RS Winson li Myanmar border shong Ango Ching Range ngahongli KNA-B li rai khangakapli thikasangna. Otshot chi achahon tarik 15 thang ngazin pung 6:30 shikhali kashokna. Myanmar shong self-administered Naga areas wui leiret ngākhami duty kazatli sākathat chi mamayāmana da Tangkhulnaobingwui mathun eina TNL President na malung khangashao phongshok haira. Ngainganao RS Winston li sākathatda KNAP li TNL na hāngkhamatin sāda chikathā zakkashi yomsak chi mamayāmara, matik kachāng ngahānkakā leira jihaira. Chikathā ashee rikachang makhamashung otsak chiwui sākazā chi khayon makhalei kachām khangazanabingna phungpaishina kaji hāngmatin haira. Border Range, Kamjong District li yangsangda khaleiya concerned security force binglila kapo sāda athumwui operational conduct mashungda kasāmang maningla yaruiwui mikyanlila mashungda thengsak phalungra da TNL na hānghaira. Security force bingwui otsak asak avātli ningmaong kapai apong maleingasak khavaila pohaira. Yaruiwui shitkasang hatkhamina maram sāda ot kasāli ngasunda athum khaleili yaruina maningkachāng mangasāhai aranu da Longri china concerned security force bingli hānghaira. 18 Lok Sabha session khare haophok haira. Aya session kharewui zimiksho khare thang yaruina kapangkā kahai MPs bing china House member sāda tuingashit khuiphok haira. Pro tem Speaker Bhartruhari Mahtab na Minister sāmida ot chi Lok Sabha akhoka Prime Minister Narendra Modi na rimeithuida khuiya. Speaker makapangsangranglaga Lok Sabha proceeding wui vang Mahtab li ngachon khavai panel of chairperson bingna ot khuihaira. Chili BJP MPs Radha Mohan Singh kala Faggan Singh Kulaste zanga. Kha Congress MP K Suresh, DMK MP TR Baalu kala TMC wui Sudip Bandyopadhyay na panel member oath taking chili mazangthua. Naoda Union Minister Rajnath Singh, Amit Shah, Nitin Gadkari, Shivraj Singh Chouhan, Manohar Lal, Piyush Goyal, Jitan Ram Manjhi, Rajiv Ranjan alias Lalan Singh, Dr. Virendra Kumar, Kiren Rijiju, Chirag Paswan, Jyotiraditya Scindia, Annapurna Devi kala kateibing Lok Sabha member sākhavai tuingashit khuingaroka. Union Ministers bingwui thili MPs kateibing state wui Union Territories wui alphabetical order eina maron maron khuiua. 18 Lok Sabha hili India wui shanglāk kahai atui ara shikachin theikhuiya chi. Hindi kala English mang maningla MPs tarākhana ichichāwui apamwui tui, Telugu, Assamese, Bangla, Malayalam, Gujarati, Sanskrit, Kannada, Odia, Dogri hikathā eina tuingashit mingaroka. Village Defence Volunteers bingli marin pamla State Home Minister, Director General of Police kala Superintendent of Police li tandi mikhavai demand sāda Khwairamband Ima Keithel Coordinating Committee for Peace na Nupi Keithelli protest pamchitheihaira. Officials bing china order miran mamithu, ot ngarut sāran masāthu kala richumnaobingli mangākmithuwa da committee china athumli makhamayā phongshok haira. Athumwui sāran makasāwui vang mi tarākha thihaira, shim tarākha chuitāhaira, sorkhangasai sāzihaira, thing hangphangā kāda shim chihongarok haira kaji committee china hāngsanga. Khwairamband Ima Keithel Coordinating Committee for Peace wui convener Laishram Memana kahāng, yaruiwui mirin kala property ngākkhami ot ngarut state sorkar, Home Minister, Director General of Police kala Superintendent of Police wuili khaleina. Athumna ot mathāda makasāwui vang khanuithotna Village Defence Volunteer sāda khutlai singhaira. Chithākha security force na khiwui vang khanuithotbing chili tukhui khavai khangarān khala da committee china khangahān sai. State wui apam ngatateidali combing operation zatlaga Village Defence Volunteers bingli tukhui khavai sāya kajila hāngsanga. Aya protest kasā committee chi Khwairamband Keithelli leikhalon shanaosan 500 kāda sharuk khuiya. Manipur chingri kahaiwui vang ot athumna thang ngalangkha chikatda protest kasā chi Indian sorkarna mikzang khavai New Delhi shong Parliament zimiksho khare thang rinda langchin sākakhuina chi. Athumna kapo khamataiya sāda kathum lei. Thaklāk eina chingri khangasak, khipāshikhali separate administration makhami kala Village Defence Volunteer sāda Manipur ngākmida khaleibingwui tungli action kakhui ngasāmhaolu kaji hi poda lei. Manipurwui ngalei inch akha eina tangda Kukili miki kachi tuitak Indian sarkarna makhuipaimara kachi committee china hāngtit haira. Noney District shong khutlai ngathumhai kasā Assam Rifles na phākhuihaira. IT pao athishurda Noney District li khalei Mongjarong Khunou Old Nungnang khu alungli khalei ramthingli khutlai tarākha haisāda Assam Rifles wui Tamenglong Battalion na khuimihaira. Khutlai chi carbine machine gun, assault rifles, pistols, explosive materials kala ammunition hikathā hi zanga. Khutlai phākashok eina aruirui shokda khalei tuishot hili matailāk eina district chili rot khamarat shokkapai khamkakhui kahaka pheikar ngasāya ji. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kuki-Zo na Union Territory kapo thingtingna mass rally zathaira. Political solution thakta khuirākhavai sarkarli kathong haira. Manipur State Level Boxing Championship li Tangkhulnaona gold kathum, silver tharuk, bronze tharuk da maikhayā samphanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.